Tak, no pierwszy, tak. No to tam, no ale dojdzie, no. Jeżeli udowodnię, pójdzie. Jeżeli tamten sponsor, sponsor to pierwszy, a ty mówisz, aha, tak? No. Widzisz, że go goni. Nie chyba to jest no, a ten pierwszy, sponsor, tak? No, takimi nogami, że nie pójdzie. A ja bym tu już trochę. Wyczepiłem, ale nie. Nie staje się, mówię. Nie, nie moją kartę tak zrobiłem. Kurwa, nie będę narywać w zasadzie. Kurwa na dół. Takie na dół programy. Każdy spojrzała, drugi, kurwa i co. Gdzie? Dochę to? Doszedł. To mi się chyba że